Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavati, salavat em selam amare mangle pejgamberese Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Mangle phralalen em phenjalen. Oven saste but bašo tumare komentarija. Oven but saste bašo tumaro pišiba. O Allahi te arakhel tumen taro svako bilačhipa, sar ki dunja agjaar em ko ahiret. Avdive družinaja amen inšallah e trito nedeloja taro akava serijali kova so počmingjam le palo anav Me injum o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ama avdive mange nešto agjaar te posebno ko merako. Ov sa o serijali tano ko merako, isi asajba, isi rojba, isi tuga. Međutim, avdive mange nešto posebno sebepi sose akava avdive so ka šunen le, pakjan ma deka celo životo ka pamtinen le. Subhanallah. Oja, šukar šungjen. Akava dersi, o trito, so ka šunen le, pakjan ma deka jekh puti šunela pe. Em celo životo pamtinela pe. Em adaleja ka živinen, em ka avel da vakti kote akava dersi ka prenesinen len ked tegani. Prodolžinaja amare trito nedeloja. Ko prethodno dersi spomningjam deka kompletno staratelstvo taro Resuli alejhi selam lela le lesoro kako Ebu Talib. Bizi nisavi sumnja. Ine manglo, ine poštuime, ine halo em ine pilo da. Znači, o Ebu Talib na odvojingja le tari piri familija, na odvojingja le taro piri sofra, na odvojingja le taro les piro kher. Sa so trebingja lese, sa ine le. Međutim, sepak, o uslovija ko adava vreme ine phare Resulese alejhi selam. Agjaar zabeležinela pe deka o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ine prinudime te kerel ine poviše vrste taro bukja. Međutim, ki klasično istorija najviše so spomninela pe, spomninela pe deka o Resuli alejhi selam bavingja pe so ovčarstvo. Adaleja so odgledinela ine em arakhela ine bakren. Na kerela pe lafi deka ine le lesire bakre, na terjola adava, nego kerela pe lafi deka ko adava vreme kerela ine sar izmete barvale manušenge kola ine len poviše baro stado taro bakre, em o Resuli alejhi selam arakhela ine len, sar na primer taro Benu Sad, znači ov ine adava kova arakhela ine lengere bakren. Em adava ine lesiri egzistencija. Desinela pe jekh periodi ki Meka, kote merela jekh barvalo trgovco. Preselinela i dunjaja. Em kompletno lesiro barvalipa, lesiri trgovija, kerela pe lafi taro mušterije, o anav, ačhola lesire čhijake. Lesiri čhaj vikinela pe Hatidža, radijallahu anhuma. I Hatidža ine jekh but bari trgovka, poznato trgovka ine ki Meka. A šaj te vakerel pe sar avdive, na primer, so spomninaja, na primer, manuša kola dena ko baro roba, znači sar toptandžije so ine. Agjaar zabeležinela pe ko svako kjoše, ko svako than, ki svako dis i Hatidža ine la trgovcija, ine la rabotnikija ine la. Međutim, e Hatidžake trebingja ine jekh rabotniko, trebingja poverlivo manuš kote šaj te dandinel ine, adaleja so mangla te bičhalel jekh baro karavani pe slugaja, te bičhalel za Šam. Em e Hatidžake alo ko kan deka ki Meka isi jekh poverlivo manuš, poverlivo mladići, taro 25 berš, em lesoro anav tano Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem. Keda šungja i Hatidža bašo akava anav, em bašo lesere vrednosti, pošto širinela ine pe adava, oj zamolingja pire sluga, kova lesiro anav ine Mejser, zamolingja le te džal te arakhel e Muhammede alejhi selam, em te avel olate. Avela o Resuli alejhi selam ki Hatidža. Em i Hatidža vakerela lese deka trebela lake manuš, trebela lake trgovco, em poverlivo manuš te šaj te džal ko Šam te biknel jekh ogromno karavani roba. O Resuli alejhi selam na ine le aver izbori. Pošto akaja ine šuži šansa bašo pe čaliba, pa agjaar da prifatinela o pejgamberi alejhi selam, barabar lakere slugaja, palo anav Mejser, lena o karavani em džana ko Šam, avdisutni Sirija te vakera. Bešena so bešena, biknena so biknena, em irinena pe ki Meka čuče. Allahu ekber. Čuče irinena pe. I Hatidža prezadovolno. Prezadovolno tani. Sa i roba te biknen, pa zabeležime ko nesave predaja deka em poviše da pečalinge nego so trebinge te pečalinen. Pa keda ki jekh prilika pučlja pe sluga, sar uspingen, vakeri, sa i roba te biknen. Em vakeri, duplo te pečalinen da, o Mejser, lakoro sluga, vakergja: Hatidža, akava i tani zasluga taro Muhammed. But pošteno tano, vakeri. Nane le prevare, na ine le trikija, na ine le hovajbe. Kobor so ine i roba, vakeri, odoborka, em vakeri but vnimanie obrningja bašo pe čaliba. But, znači, esapi vodingja. I Hatidža radungja pe ko sa adava. But radungja pe. Delo taro ulema vakerena deka radungja pe, ama delo da taro ulema vakerena deka em hari da sar sikiringja pe. Dobro. Radungja pe, vakerena ulema, sebepi sose bikingja sa i roba. Ama sikiringja pe hari sose čhigja hari merako pro Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem. Khuvgja lake ko merako, a zabeležinela pe deka oj ine udovica, em oj ine la 40 berš ine la. A dodeka o Resuli alejhi selam nikogaš na ine ženime, em ov ine le samo 25 berš ine le. Međutim, nikako našti ine i Hatidža te uspostavinel ine adava lafi keriba e Resuleja, sebepi sose ov ine terno, a oj ine 40 berš, znači 15 berš razlika, plus ine udovica da. Ama i Hatidža isi la jekh sluginka. Isi la jekh sluginka koja našti ine olatar te garavel ine adija simpatija, adava mangipa so ine la upro Resuli alejhi selam. Lakoro anav tano Nefisa. Oj, šukar šungjen. Lakoro anav tano Nefisa. Pa i Nefisa šunela svako dive sar oj kerela taro Resuli alejhi selam lafi, a i Hatidža nane kadari te džal te pučel nešto e Muhammede. Pa uštela jekh dive, rešinela i Nefisa te džal direktno ko pejgamberi alejhi selam. Geli lese, vakerela lese: O Muhammed, sose tu, vakeri, na prandinea tu e Hatidžaja? Direktno. I baš akava istražingjum le da ko avera lila, znači baš zabeležime tano deka direktno pučlja le. O Resuli alejhi selam radungja pe ko sa adava. Radungja pe. Em prifatinela akava predlog, ali dikhen, subhanallah. Iako ov mangela, iako ov mangela te ženini pe Hatidžaja, zabeležinela pe ki istorija deka gelo hatri te pučel pire kako Ebu Talibe. Allahu ekber. Kova ahlako, subhanallah. Gelo te rodel izini, dali lesoro kako ka odobrinela akava nikja e Hatidžaja. I Hatidža da pokažingja sajgija pire kakose, pošto na ine la dat, na ine la ko dat, preselingja, em džala pire kakose, vakerela deka mangela te ženini pe e Resuleja, to jest e Muhammedea, alejhi selam, ko adava vreme ine samo Muhammed ine. Em ov da, vakeri, odobringe, em vakeri o Ebu Talib mangljargja e Hatidža e Resulese, em kerge, vakeri, nikjaj. Kerge, vakeri, venčajne. Keda već avava ki Hatidža, keda vakerava deka već prandinela pe olaja, mora te napominav nesave bukja kola mange but bitna. But i mange bitna. Sar soj, na primer, i mangava te džanel pe adava, deka i Hatidža, radijallahu anhuma, tani prvo romni e Muhammedesiri, sallallahu alejhi ve sellem. But mangela. Keda ka avav ponadari, ka vakerav, keda ka avav dži ko adava delo o berš e tugakoro, tegani ka spomninav pošuže detalija tari Hatidža hem taro Resul alejhi selam. Međutim, akana ko prvo delo samo ka spomninav deka o pejgamberi alejhi selam but mangla la, em odoborka so mangla la vakeri, dodeka ine vakeri olaja, ov dujtone romnja vakeri na ženingja. Allahu ekber. Akava tano jekh podatoko so manga te pamtinen le. Dujto, nijekhaja o Resuli alejhi selam na ine la familija, čhave, maksumija, osven e Hatidžaja, radijallahu anhuma. Znači, sa o čhave so avena taro Resuli alejhi selam, avena e Hatidžaja. Osven jekh murš so avela lese ko ponadari keda ka kera lafi, lesoro anav tano Ibrahimi, so lesiri daj konvertirinela, ko islami konvertirinela. Znači, ama adava keda ka ava dži ko Ibrahimi ka vakera, ali o sa o čhave soj tane, avena vakeri samo tari Hatidža radijallahu anhuma. Nane taro avera. Akava tano but šužo podatoko, em trebela te džanel pe, treba te džanel pe. O Resuli alejhi selam prvo so bijangjola pe lese, bijangjola lese murš čhavo. Lesoro anav tano Kasim. E adalese da neso puti e pejgamberese alejhi selam čhivena le nadimko Ebu Kasim, o dat e Kasimesiro. Palo Kasim bijangjola štar čhija. Adaja tani i Zejnepa, i Rukija, Umu Kulsum, taj Fatima, radijallahu anhuma. Pali Fatima bijangjola panda jekh murš, adava tano Abdullah. So odnesinela pe dži ko murša čhave, adava da ka spomnina le, neli, ko maškar. O Kasim taj o Abdullah merena pana sar tikne maksumija, subhanallah. Isi ate šuže slučke taro Resuli alejhi selam sar rungja pire maksumenge. Ama inšallah ka spomnina len keda ka avel o vakti, keda ka avel dži ko adava redo. Međutim, akana sar informacija tano šukar te spomninel pe samo deka o duj lesere maksumija merena, tari Hatidža, znači kerela pe lafi taro Kasim, em taro Abdullah, em o Ibrahim isto da preselinela, sa o trin murša. So odnesinela pe taro lesere čhija, znači, o trin čhija isto preselinena, isto nakhena i dujnaja. Znači, kerela pe lafi tari Zejnepa, tari Rukaja, em tari Umu Kulsum. Ačhola samo i Fatima, radijallahu anhuma, koma i Fatima, palo pejgamberi alejhi selam keda preselinela, samo šov masek živinela. Samo šov masek. E kale štare džuvlenge vakerela pe deka ola doživinge da o pejgamberluko taro piro dat. Pa što više zabeležinela pe ki istorija deka ola preperena ki grupa taro muhadžerije, kola preselinge tari Meka ki Medina, deka kerge hidžra. Akaja tani Hatidža, em akaja tani familija ko Resuli alejhi selam stvorinela e Hatidžaja. O Resuli alejhi selam bavinela pe ko adava vreme dodeka ine Hatidžaja, negde otprilike negde okolu 10 godini, znači od 25 do 35 godini, zabeležime ki istorija deka bavinela pe trgovijaja, prema adava, znači, so ine la i Hatidža, kova ine la ogromno trgovija ine la. Keda pherela 35 berš o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o Mekalije, o narodo tari Meka rešinena te gradinen i Kjaba. I Kjaba ko adava vreme na ine sar akana amen so džanaja la, neli, sar kocka te vakera. Na, nego ko adava vreme vakerena o istoričarja deka ine samo sar frdime bara jekh upro avereste, ine frdime, em ine jekh nišani. Em adava ine lengiri Kjaba. Ama so tekna vreme vakeri adava da bara so ine sar frdime upro late, znači, ola da vakeri so tekna vreme vakeri našaldile. sar šaj te našalgjon e daleja so vakeri svako berš ili sekogaš, koga avel lene o maseko taro hadž. Keda avel lene, o hadžije keda ka završinen pumare obredija, ka len ine, vakeri, bara duj trin em ka ingaren sine khere. Nadindoj deka ola bara ka anen lenge bereketi ko kher. Em agjaar da, vakeri, svako hadžija, vakeri, dujto, trito hadžija, lena ine, vakeri, po duj trin bara. Em agjaar da, vakeri, našaldilo, vakeri, adava obliko so ine sar kibla. Našaldilo, vakeri. Akava ine jekh pričina. Em i dujto pričina zabeležinela pe ki istorija deka keda o pejgamberi alejhi selam ine le negde okolu 35 godini, anglo leste nekobor berša pharili jekh brana, pharili ki Meka. Em adaja brana, vakeri, poplavingja, vakeri, kompletno Kjaba. Em keda i brana povlečingja pe da, ačhile, vakeri, but puknotine ačhile ki Kjaba. Agjaar da, vakeri, na ine veke stabilno, vakeri, ni o temelja na ine stabilno, ni, vakeri, ni oblik na ine. Znači, faktički našaldilo o oblik tari kibla. Em agjaar da, vakeri, keda perela o Resuli alejhi selam 35 berš, rešinena, vakeri, o Mekalije, potočno o Kurejšija, rešinena, vakeri, te renovirinen i Kjaba. To jest, te gradinen i Kjaba, ama taro temelija taro Ibrahimi alejhi selam. Uslovi ine, znači, uslovi ine, o pare so ka ovel len, o materijali so te ovel len, te ovel, znači, halal. Te na ovel kamata, te na ovel pod mito, te na ovel čordikane. Znači, uslovi ine, znači, te kerel pe ine halali parencar i Kjaba. Em agjaar da, vakeri, rešinge te keren. Međutim, za te keren i Kjaba, tribinge prvo o prvo delo upral te rušinel pe. Dali rušinge? Zabeležinela pe deka ki istorija o Kurejšija darandile te rušinen i Kjaba. Oje, subhanallah. Darandile te rušinen i Kjaba, mislindoj deka ako rušina i Kjaba, deka o Allah ka prokletinel amen. Pa agjaar da, vakeri, našine te odlučinen pe koj te peravel, o zide te peravel. Pa sar, vakeri, dok na pojavinela pe, vakeri, jekh Kurejšija maškaro lende, kola vakerena, ali mora, vakeri, te perava la, vakeri. Znači, ako na peragjam la, vakeri, dži ko temelja, našti te gradina ko purane zidija. Em prvo so javingja pe maškaro Kurejšija, zabeležime tano ki istorija, lesoro anav tano El Velid ibn Mugire El Mahzumi. Em on, vakeri, prvo gelo, vakeri, te rušinel, vakeri, Kjaba. Keda počingja te rušinel, em keda dikhle o Kurejšija deka nane len nisavo prokletstvo taro Allahi, ola akava halile deka o Allahi subhanehu ve teala dozvolinela lenge te gradinen i Kjaba. Em agjaar da počinge sabine te učestvujnen, te ruminen, to jest te rušinen i kompletno Kjaba te rušinen la, sa dok na ale, vakeri, dži ko temelija taro Ibrahimi em taro Ismaili alejhi selam so čhigje len pumare vastenca. Allahu ekber. Keda ale dži ko temelija, akana mora te zidinen. Međutim, ola na ine eksperti, ola ine šaj šuška ki matematika, sar so zabeležinela o Ibn Sirin ko nesave lila, međutim, bašo graditelstvo, i na ine odobor ka spremno Arapija. I adava šaj te dikha len da, keda džaja akana ki umra, ko hadž, dikhaja save gradba isi len, deka slaba tane ki gradba. Pa agjaar da, vakeri, bašo akaja buti angažiringe, vakeri, jekhe Rimjane. Jekhe Rimjane, vakeri, kova ine, vakeri, but pendžardo palo šukar gradiba, precizno, pravo gradiba. Lesoro anav tano Bakum. Rimjani tano Bakum. Angažiringe le te počminel te gradinel i Kjaba. Počminge te gradinen i Kjaba. Međutim, desinela pe jekh interesno situacija. Keda počmingja te gradinel o zidija, počmingja te dobinel nesavo oblik sar i kocka. Metro te ekvaš tari phuv, vakeri, keda alo dži ko kjoše te čhivel pe, vakeri, o kalo bar. Kerela pe lafi taro Hedžerul Esved, inšallah, neso puti ka kera lafi taro Hedžerul Esved, kova isi but šuži informacija, but šuži istorija isi o Hedžerul Esved, subhanallah. Taro početak, pa sa dži avdive. Vallahi, but šuži istorija. Me kergjum akija jekh nasihati keda geljum ki umra, e čhavenge, so ine mancar o čhave, keda kergjum lenge, znači isi but šuži istorija, Em žalno tani, međutim em radosno tani istorija taro Hadžerul Esved. Nejse kana. Keda alo vreme te čhivel pe okalo bar svako Kurejši, znači ola ine poznata negde okolo 12 pleminja ine, svako smatringja pe deka ov i tano počastime, deka ov i tano odova najugledno so valjani te čhivel o Hadžerul Esved ko kjoše. Pošto ola pre te adava zabeležinela pe ki istorija deka svako pleme džangja so te kerel, jekh ka kerel, na primer, te vakerav, sar cigle ka kerel, ili sar blokija, zabeležime tani deka o blokija ine negde okolu 20, okolu 30 na 25 santimetra ine o blokija ine. Prvo puti tano o udara vazdime negde okolu 2 metra. Porano šaj ine svako te khuvel ine ki Kjaba andre. Međutim, akana keda već dobinela sar kockasto obliko, vazdinge o udara negde okolu 2 metra, kova i tano avdive isto negde okolu 2 i nešto tano metro, te šaj nikoj te na khuvel adari, osven kase ka ovel odobrime. Ama adava i tano vreme lesero. O Hadžerul Esved veke nane tele ki phuv, nego ov i tano negde vazdime okolu metro, metro te ekvaš upre. Jekh zido ine 10 aršinja, jekh zido ine 6 aršinja. Prvo puti ki istorija tano zabeležime ki gradba tari Kjaba, znači prvo puti desinela pe adava, te čhiven lake plafoni sar ploča i kerindoj ko šov stubija. Znači, atar haljovaja deka oj na ine porano kockasto, sar so zabeležinela pe da, em agjaar da i. Znači, oj ine samo natrupime bara, em ine la sar jekh bar. Ili šaj te vakera sar, slično sar o Arafat avdive so i tano, samo ki but potikni forma. Natrupime bara, em jekh nišani ine la. Međutim, avdive, ili ko adava vreme keda renoviringje la prvo puti, znači dobinela pese jekh kockasto obliko dobinela pese, em prvo puti ki istorija zabeležime tano deka čhivdoj lake plafoni, to jest sar ploča i kerindoj ko šov stubija. Međutim, te irina amen ko Hadžerul Esved, te na bistra. Keda ale dži ko Hadžerul Esved, o Kurejšije počminge te buninen pe. Svako Kurejši mangla, svako pleme vakergja, amen injam dostojna, amen injam taro adava poteklo, amen injam taro kova poteklo. Pa zabeležinela pe deka alo dži ko krvoprolevanje, alo dži ko mudaribe, subhanallah. So svako mangla te čhivel adava bar ko kjoš. Osetingja pe počasteno. Međutim, ušela jekh olendar i vakerela: Adžaren, ako produžingjam agjaar te, vakeri, ka ava dži ko mudaribe. Hajde, vakeri, agjaar ka kera. Koj ka avel prvo taro udara, znači, ine karši ine udara dži ki Kjaba, koj ka avel prvo ka khuvel ko adava udara, vakeri, ov savo rešenie ka anel amenge, vakeri, adava, vakeri, ka prifatina. So mislinena? Koj alo akana taro adava udara? Adava i tano Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Adava i tano Muhammed, o Ahmed, e Allahesoro mileniko, em lesere ummetesoro mileniko. Keda dikhle deka o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem khuvela, sabeni ine zadovolno. I vakerge: O El Emin, o El Emin. Demek, o iskreno, o pravedno, pošto Resul alejhi selam ine le jekh nadimko ine le. Lesoro anav ili nadimko ine o El Emin, o poverlivo, o iskreno. Znači, svako mangla Muhammede, džangle savo karakteri, džangle savo manuš tano adava, subhanallah. I vakerge: Amen prifatinaja. Savo rešenie, vakeri, ka anel o Muhammed, amen adava, vakeri, ka prifatina. Ama dikhen. O, subhanallah. Dikhen savo pejgamberi isi amen. Keda vakerge lese o problemi soj tano, za da te na peravel, te na uvredinel, te na ponižinel nekas taro akala 12 pleminja, dikhen so predlog vakerela o pejgamberi alejhi selam. Anen mange, vakeri, čaršafi. Anen mange čaršafi, em o Hedžerul Esved ka čhiven le, vakeri, ko maškar. Anena lese čaršafi, lela o bar, čhivela le ko maškar. So ka vakerel akana? Taro sa akala 12 taro sa akala 12 pleminja soj tane. Neka aven, vakeri, lengere poglavatore, demek o starešine. Em keda dikhe, vakeri, 12 manuša taro 12 pleminja avena. I vakerela lenge, svako tumendar neka astarel pe, vakeri, ko rubija, ko kraja taro čaršafi, em vazden, vakeri, o bar, vakeri, ko vis. Allahu ekber. Em agjaar da kerge. Svako setingja pe akana, svako počastime tano. Kova hikmet, kova mudrost taro pejgamber alejhi selam. Sa ale o 12 poglavatore, o starešine, astarge pe ko rubija taro čaršafi, vazdena le, em vakeri lično Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vakeri, pe vaste, vakeri, čhivgja o Hedžerul Esved, vakeri, ko kjoše, ko piro than. Allahu ekber. Em svako ine zadovoljno, em nikoj na ine ponižime. E, adava tano Resuli alejhi selam, adava tano amaro Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem. Pred, zabeležinela pe istorija, pred te pherel o pejgamber alejhi selam 40 berš. Nesave ulema vakerena deka veke phergja 40 berš, nesave ulema vakerge pandž-šov masek pred te pherel 40 berš. O pejgamberi alejhi selam počmingja hari te cidel pe tari gužva. Počmingja hari te mangel poviše i samoća, te ovel korkori manga te ovel. Pa zabeležinela pe ki istorija deka o pejgamberi alejhi selam ine le negde 40 berš ine le, em ine le negde okolu šov masekija, em 12 dive. Znači, te vakera okolu 40, taj te 100 berš, hajde, ja te po. Znači, odobor kaj tane nesavo puti precizna o muallimija, o alimija, kote dži ko dive, dži ko datum da zapišime tano adava. Međutim, kada o pejgamberi alejhi selam, sar so zabeležinena nesavo delo taro ulema, deka već kada pherela 40 berš, osetinela potreba te cidel pe tari gužva. Mangela te cidel pe tari dis. Počmingja but te razmislinel. Sostar ka razmislinel, but mučingja le o meriba. Subhanallah. Mučingja le but o meriba, razmislindoj koj adava so komandinela e životoja. Subhanallah. Koj adava so mukhlja o meriba. But mangela ine te razmislinel ine bašo kham. Sar avela o kham, kotar izgrijini o kham, kaj zajdinela o kham. Razmislinela ine koj kerela o kham. Pazin, pazin, subhanallah, koja godi, kova razmisliba. Pa vakerela o kham zajdinela, pa avela, vakeri, mesečina koja svetinela. Pa koj komandinela e mesečina? Koj adava, vakeri, so kerela o čerenja, so ukrasinela o nebo, vakeri, čerenencar? Em agjaar da, vakeri, počmingja te povlečinel pe, vakeri, tari Meka, tari dis, em but mangla, vakeri, te ovel, vakeri, korkori ki jekh planina, to jest ki jekh peštera, i peštera vikinela pe Hira, vikinela pe, a oja arakhlola ko brdo, ki planina Nur. Keda kerela pe tari pećina lafi, to jest tari peštera, zabeležime tane deka ine negde okolo 4 aršine ine dugačko, em negde okolo metro 1,5 aršini, znači, buvlo. Znači, tikni, na ine bari. Adala so džana ki umra ili ko hadž, ko hadž našti te dikhen. Međutim, eke, isi amen kontakte, te vakera, preko video, preko televizija, znači, te haljova dosta informacije. Međutim, kada džaja da ki umra, šaj te dikhela delimično, međutim, te hule andre, znači, but bari gužva isi, em but isi nevaljašna bukja so na trebela te oven, kerena pe ko adava than. O pejgamberi alejhi selam but mangela ine te khuvel ine ki akaja peštera, em te dikhel ine i dis. Sar o manuša obožavinena ine kipija. Sar o manuša čhinena kurbanija e kipenge. I ov džanglja deka nešto naštiminela the, džanglja deka nešto nane šukar adava. Pošto nikad o Resul alejhi selam nane zabeležime deka pilja alkohol. Pa duri vakerena deka adala da kurbanija so čhinena ine pe, vakeri, bašo statue, bašo kipija, nikad lengoro mas, vakeri, na halja o Resul alejhi selam. Pa agjaar da, vakeri, džanela te bešel ine, vakeri, po masek dive ki akaja peštera. Pazinen so vakerela ki jekh predaja i Hatidža. Vakerela, lela ine, vakeri, hajbase. Ka spreminel pese, vakeri, hajbase o pejgamber alejhi selam. Em, vakeri, ka uputinel pe ine, vakeri, te džal ki peštera. Drumaldan, ako dikhela ine, vakeri, nese bukhalen, vakeri, ovo hajbe, vakeri, ka del ine olenge. Subhanallah. Ka del ine, vakeri, olenge. Pa, vakeri, ov ka bešel ine bukhalo. Pa, vakeri, neso puti, vakeri, Hatidža ka dikhel deka jekh dive, duj dive na avela, pa oj peški ingarela ine lese hajbase. Adala so džana ki umra, ja da ka džan taksaja, ka dikhen deka negde taksaja isi okolu 20, 30 minuti te vozinel pe, međutim, o samoto kačuvajne upre ki Hira tano, buti tano strnovito. Akana normalno, akana isi basamakja kerdo, međutim, isi pherdo majmunja da isi. Međutim, o drumo, znači, to peški te phire, peški te ukle te ingare hajbase, pivase, i Hatidža kerela ine akava. Adava kerela ine, bizo te ofkinel ili bizo te žalinel pe ine. Zabeležinela pe deka neso puti po jekh maseko bešela ine o pejgamber alejhi selam ki Hira, em razmislinela ine. Međutim, o Allahi subhanehu ve teala ko akava način, ko akava čini, spreminela ine pejgambere alejhi selam bašo jekh baro amaneti. Baro tovari mangla o Allahi te del olese. Spreminela le bašo jekh borba koja promeninela celo dunjaja. Amaneti kova trebela te lel taro Allahi, em adava amaneti te dostavini le pire umetese, te dostavini le amenge, em amen te širina adava amaneti dži ko sudno dive. Allahumme amin. Pa agjaar zabeležinela pe jekh dive o pejgamberi alejhi selam, dodeka razmislinela ine, vakeri, desingja pe jekh slučka. So desingja pe? Ali lese jekh nevidlivo sila. Jekh nevidlivo sila, em vakergja lese prvo kuransko ajeti kova tano objavime e pejgamberese alejhi selam, tano ko adava momenti keda avela lese jekh nevidlivo sila, to jest avela lese sar glaso. Vakerindoj: Ikre, ja Muhammed. To jest, učin, o tu Muhammed. O Muhammed alejhi selam šunela glaso, deka nekoj vakerela lese te učinel. A ov ka vakerel: Me na džanava te učinav. Me na džanava te učinav. Zabeležinela pe ko hadisi deka akaja nevidlivo sila tano, vakeri, o Džibril alejhi selam. O Džibril alejhi selam. Kova, vakeri, objavinela lese o prvo kuransko ajeti Ikra. Pa keda vakerela o Resul alejhi selam: Me na džanava te čitinav, zabeležime tano deka duj dži ko trin puti o Džibril alejhi selam lelja pejgambere alejhi selam, em stegingja le, em muklja le. Isi predaja deka duj dži ko trin puti. Em o dujto puti vakergja lese: Ikra bismi rabbike allezi halak. Em sikljov, učin ko anav tire Gospodaresiro. Allahu ekber. Pa ka vakerel: Me na džanava te čitinav. Me na džanava te učinav. Em o pejgamberi alejhi selam darandilo. Darandilo o pejgamberi alejhi selam. E prastandilo, vakeri, prastandoj, gelo, vakeri, khere. Samo so khuvela khere. Samo so khuvela khere, vakerela pe romnjake Hatidžake, vakeri: Učhar ma, učhar ma, učhar ma. Prenesini pe tari Hatidža. Vakerela: Nikad na dikhlum e Muhammede, vakeri, deka ine le nesavi dar. Ama akava puti duri lesoro čekat vakeriznongja pe. Lesoro muj vakeri bledongja. Pendžargjola ine vakeri i dar upro leste. Em ađargjum vakeri te smirini pe. Znači učhargja le, em ađargja te smirini pe. Keda smiringja pe o pejgamberi alejhi selam, i Hatidža pučela le, vakeri: Muhammed, so desingja pe tuja? So ulo tuja? O pejgamberi alejhi selam ka vakerel e Hatidžake deka nešto astargja le, em vakergja lese: Učin ko anav tere gospodaresiro. Ate isi jekh šužo citati. Keda vakergja o pejgamberi alejhi selam akija slučka e Hatidžake, osetingja pe panda dar ko lesoro grlo, ko lesoro glaso. Em ine vakeri jezgrovito, ine vakeri sar keda treperinela ine vakeri lesoro glaso. Pazin, pazin so vakerela i Hatidža. Vakeri: Vallahi, Muhammed. Osetingja deka darala. Vakeri: Vallahi, Muhammed, o Allah tut nikad nane vakeri te ladžakerel tut. Tu injan šukar komšija. Tu vakeri pomožinea e čororen. Subhanallah. Tu vakeri e jetimen vakeri galine, arakhe vakeri. Tu injan šukar e manušenca. Em vakeri tut vakeri o Allah nane nikad te ladžakerel tut. Keda smiringja pe o pejgamberi alejhi selam, ušela i Hatidža, vakerela lese: Ajde vakeri, aj ušti vakeri ka ingarav tu vakeri ko miro kako. Zabeležinela pe deka lakoro kako prifatingja, ko adava vreme prifatingja, to jest ine, na deka prifatine, nego ine svešteniko ine, svešteniko, lesoro anav tano Verika, kova prevedinela ine vakeri o Evangelie ko hebrejski, prevedinela ine. Znači, manuš ine kova ine te vakera ke Devlesiro drumo ine. Pa vakerela: Hajde vakeri ka ingarav tu vakeri mire kakose vakeri ko Verika, em ov vakeri te objasninel lese so desingja pe, te šaj te dikhen nesavo rešenie, te dikhen so ulo akava, so ulo. Pa zabeležinela pe jekh istorija deka o pejgamberi alejhi selam i Hatidža dža gele vakeri ko lakoro kako. Keda gele ko lakoro kako vakerela: Kako, šun vakeri so isi tut te vakerel tuke vakeri o Muhammed. So desingja pe oleja? I ov šundjela e Muhammede alejhi selam so vakerela celo vreme. Keda završingja o pejgamberi alejhi selam vakergja: Adava so stegingja tu, adava so vakergja tuke, ov i tano isto poslaniko, demek bičhaldo taro Allahi, sar so alo vakeri em ko Musa alejhi selam. Allahu ekber. Ov i tano isto vakeri. Em tu injan vakeri odberime vakeri taro Allahi, te ove vakeri pejgamberi. Em ate isi jekh šužo citati, keda vakerela i Verika, vakerela: Ah, keda bi ovava ine vakeri terno. Em te ovel ma dugačko životo vakeri, bi pomožinava ine tu keda tiro narodo vakeri ka maltretirinel tu, em keda ka ponižinel tu, ka paldel tu. Pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Miro narodo, miro narodo, a but ine manglo pejgamberi alejhi selam. Miro narodo vakeri ka maltretirinel ma, ka ponižinel ma, ka paldel ma. Vakerela: Oja. Nane vakeri pejgamberi kova so na alo vakeri taro Allahi, subhanallah, a lesiro narodo vakeri te na maltretirinel. Nane sako narod. Pa i tu da vakeri. O pejgamberi lela akala, akava soveti taro akava svešteniko taro Verika. Međutim, lesiro kalbi tano panda ko tresiba, panda i ki dar, na džanela so desinela pe jednostavno. Na džanela pe. Em ate zabeležinela pe periodi deka i i objava hari zaostavingja. Znači, na deka odma alo lese objava, na, nego vakeri deka hari zaostavingja. Znači, delo taro ulema kana phenena deka 32 dži ko jekh berš, međutim, akava nane tačno, delo taro ulema kola tane poverodostojna, lendon nesave argumente, vakerena deka adava ine nekobor divesa, nekobor kurke, dodeka smiringja pe o kalbi e pejgamberesoro alejhi selam. Pa zabeležinela pe, vakeri, od vreme na vreme o pejgamberi alejhi selam, vakeri, džala ine, vakeri, povtorno ko jekh brdo džala ine. Sose? Zabeležime tano deka o pejgamberi alejhi selam duj bukja mrzinela ine. Mrzinela ine, vakeri, pevači, e mrzinela ine, vakeri, diline manuše. Pa vakerela, ako nesavo pevači avela ine mange, vakeri, ta dilino manuš, vakeri, me našava ine, vakeri, olendar. Pa pošukar mange, vakeri, te mudara ma, nego te bešava, vakeri, olenca. Subhanallah. Pošukar te mudara ma, nego te bešava, vakeri, olenca. Pa ja zabeležinela pe, za da o manuša ma te vakeren deka tano dilino, deka tano pevači, sose počmingja te šunel glasija, vakeri, avela ine lese asavke momente kote mangela ine, vakeri, te frdel pe, te mudarel pe. Imi Aiša prenesinela jekh interesno hadis, kaj so vakerela, keda džala ine, vakeri, ko asavko brdo, vakeri, keda avela ine lese, vakeri, adava momente, vakeri, te frdel pe, te mudarel pe, vakeri, uvek ikljola ine lese, vakeri, o Džibril anglo leste. Subhanallah. Uvek ikljola ine lese, vakeri, o Džibril anglo leste. Pa agjaar da vakerela, ki jekh aver predaja, vakeri, bešela ine, vakeri, ki jekh stolica, kote, vakeri, lebdinela ine. A lesere pre ine, vakeri, tari dunja dži ko nebo, vakeri, dikhava ine, vakeri, lesere pre. Uvek keda ka mangav te našav ine, vakeri, olese, te irinav mo pogled levo ili desno, vakeri, ov uvek, vakeri, ine dži mande. Vakergja mange: O Muhammed, tu ijan odberime tari strana Allahesiri, em tu ijan, vakeri, poslaniko, tu ijan, vakeri, pejgamberi. A me injum o meleku Džibril, kova ka dostavinav tuke i objava taro Allahi tute. Subhanallah. Subhanallah. Em zabeležinela pe akana deka povtorno, vakeri, darandilo, vakeri, o pejgamberi alejhi selam, e povtorno, vakeri, prastandilo ki Hatidža. Povtorno. Em vakergja, vakeri: Učhar ma, učhar ma. Sebepi akava so vakergja: Učhar ma, učhar ma, avela akana o dujto ajeti, kova o Allahi subhanehu ve teala objavinela le preko Džibril, keda vakerela lese: O tu o učhardea. Demek, ov so učhargja pe. Subhanallah. O tu o učhardo so injan. Ušti, vakeri. Em počmin te opomenine, vakeri, tire umete, tire narodo. Allahu ekber. Akava ine o dujto ajeti. Kada već avaja akana ko objave, atar već počminela o pejgamberi alejhi selam te lel obvrska, te avel pese, te avel, te prifatinel akava izazov so adžarela anglo leste, akava drumo, akava amaneti počminela te lel le. Šukar i te napomeninav le, šukar te napomeninav kada već aljam dži ko objave, deka ki istorija taro pejgamberi alejhi selam, taro Muhammed alejhi selam, em ko nesave lila tari akide, taro verovanje, zabeležime tane nekobor vrste taro objave. Znači, na ine sa objave agjaar te sar amen so mislinaja len, nego isi amen nekobor. Sar, na primer, o prva objave kova avena e pejgamberese alejhi selam, o prva so ine lese, adava i zabeležime ki istorija palo anav Er-Ruaja. Er-Ruaja tumenge objave kote avena sar sune. Pa agjaar zabeležinela pe pre te pherel 40 berš o pejgamberi alejhi selam, znači lese već i objava avela ine sar sune. Dikhela ine životo, meriba, dikhela ine verba, dikhela ine borba, dikhela ine opstanok tari dunjaja, kosmosija, em agjaar te. Neli, adava ine da isto em ko Jusufi da alejhi selam, ine em ko Ibrahimi da alejhi selam o sune, a o sune e pejgamberenge tane objave. Agjaar da pred te ovel lese prva ajeti te aven lese, znači o pejgamberi alejhi selam već počmingje lese šov masek unapred te aven lese objave ko vrsta taro sune. Dujto vrsta objave, avena taro Džibril alejhi selam, ama adaleja so ov čhivela ine lese ki godi. Pa agjaar o pejgamberi alejhi selam ine momente kote vakerela ine o ajeti, i objava, adaleja so već ov džanglja so te vakerel. Akava tani dujto vrsta taro objave. Trito objava avela ine lese, počesto avena ine kala, o meleku Džibril ka avel ine lese, vakeri, ko manušikano sufati, sar manuš ili sar beduini. Neli, setinena tumen ko adava hadisi keda bešela o pejgamberi alejhi selam pire sahabencar, em keda avela jekh manuš ko parne šeja, pa duri ni traga nane tari lesiri prašina. Agjaar da vakeri, na ine putniko, vakeri. Kova bešla dži ko pejgamberi alejhi selam keda pučla soj tano imani, soj islami, soj tano ihsani, keda ka tano sudno dive. Znači, avela ine lese o Džibril alejhi selam ko obliko jekhe manušesiro. Em recitirinela ine lese o kuransko ajeti, em o pejgamberi alejhi selam ko asavko načino pamtinela ine. Isi akana te ko avera lila tergjola sar pamtinela ine, međutim, adava aver puti, inšallah, ko nesaver dersi ka spomnina le. Štarto vrsta taro objave avena ine lese sar zvonija. Akava vid, akaja sorta taro objave ine lese but phare e pejgamberese alejhi selam. Zabeležinela pe deka ko asavko način o Džibril alejhi selam dandinela ine upro pejgamberi, em dela ine le, vakeri, o objave, međutim lese avena ine, vakeri, sar zvonija. Džanava deka hari tano nesvatlivo akava, međutim isi avera predaje, ko avera lila, deka i objava avela ine čisto, međutim o zvonija avena ine, vakeri, taro radujba e melekongoro, subhanallah, keda šunela deka o Allahi objavinela e Džibrilese, em o Džibrili objavinela e pejgamberese, em, vakeri, o melekja taro prvo nebesno kati, vakeri, radujnena pe, em pumare pakencar, vakeri, khuvena, to jest marena. Pa agjaar da, vakeri, avena ine sar zvonija, vakeri. Međutim, inšallah, keda ka kera neso puti samo taro Kur'ani lafi, tegani ka spomnina adava. Međutim, soj tano najbitno te vakerel pe deka o štarto vrsta taro objava avena ine lese but phare, avela ine lese. Pandžto vrsta taro objave, akava desinela pe samo duj puti, o meleku Džibril avela lese ko originalno obliko, subhanallah, ko originalno obliko avela em dela lese ajetija. Akava desinela pe samo duj puti, desingja pe, em adava tano zabeležime ki suretu Nedžm, dova, em adava ine samo duj ajetija tane spomnime asavke. O šovto način vakerela direktno lafi keriba e Allahea. Znači, o pejgamberi alejhi selam lela direktno o ajeti, direktno i objava taro Allahi. Sar so tano, na primer, ko vreme taro Miradži, keda gelo o pejgamberi alejhi selam, keda avela lafi, na primer, bašo o namazi, bašo namazi keda kerela pe lafi, znači, ov i tano direktno naredba taro Allah, bizo posredništvo taro Džibril alejhi selam. Em avela, vakeri, eftato način, kote, vakeri, isto avela, vakeri, direktno ajeti, ama nane ko Miradži, direktno ajeti avela e Resulese alejhi selam, bizo posredništvo, vakeri, taro meleku Džibril. Em ola ajetija tane narečime sar ajetu kursi, znači direktno ajeti tano objavime. Keda već aljam dži ki kraj, ka te vakera, taro objave, taro akava, taro trito delo, interesno tano te spomninav keda avela lese i prvo objava Ikre, em učin, vakeri, učin ko anav tire Gospodaresoro, ko anav tire Allahesoro, delo taro ulema vakerena deka akava desingja pe, znači, o pejgamberi alejhi selam mangela te povlečinel pe ine ki pešte rahira, pa zabeležime deka akaja i objava avela ko trito berš taro Ramazan. Znači, ov jekh berš povlečinela ine pe, na ine ništo, dujto berš povlečinela pe, o trito berš taro Ramazani desinela pe te objavinela lese o Allahi subhanehu ve teala i prvo objava Ikre. Kova dive ine, akana sa bi neka vakeren 27-to rat deka ine taro masek o Ramazani, međutim, i klasično literatura vakerela deka adava ine masek o Ramazani, deka o pejgamberi alejhi selam ine le 40 berš, deka ine le zrelo ine puno, znači, zrelo ki smisla deka spremno bašo predizvik te astarel o amaneti, em delo taro ulema vakerena deka sa o pejgamberi da dobinge ko adala berša i objava. Međutim, vakerela ki klasično literatura deka adava ine o 21-to dive taro masek Ramadan. Na ine o 27-to. O 21-to. Međutim, avela akana, avela, neli, isi amen hadisi kaj so vakerela o zadnja 10 rakja, pa vakerena o zadnja 10 rakja mo neparna, mislinela pe ko 21, 23, 25, 27, 29. Pobaro delo taro ulema vakerena deka tani 27-to rat. Sa tano akava hak. Međutim, ki klasično literatura, ki klasično autobiografija taro pejgamberi alejhi selam, a anglo mande tano lil kova tano bestseleri tano, znači nane pošužo lil taro lestar, kova dobingja prvo than bašo keriba lafi tari autobiografija pejgamberesiri alejhi selam. Znači, zabeležimo deka adava ine 21-to dive taro maseko Ramadan. Tegani o Allahi subhanehu ve teala objavinela lese o prvo kuransko ajeti, Ikre bismi rabbikellezi halak, ili potačno adava ine vakeri 610-ta godina, keda već o Allahi subhanehu ve teala počmingja te objavinel o Kurani. Molinava Allahe subhanehu ve teala, taro akava dersi te ačhol amenge ko kalbi. Molinava Allahe subhanehu ve teala, akava nasihati, o trito delo tano amenge but bitno kova, amen ka phirova akale derseja, em ka prenesina amare čhavenge, amare unukonge, sar o Allahi objavingja o Kurani amare pejgamberese alejhi selam, sar amaro pejgamberi alejhi selam ženingja pe, em agjaar nadalje. Molinava Allahe subhanehu ve teala te del amen adava so amenge hajri, adava so amenge bilačho o Allahi te cidel le man, te cidel le, to jest te durarkel le amendar. O Allahi te arakhel tumen, te del tumen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret, sa kalbe, sa vilestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.